Azul, akka tettwalim, tuɣal-d la joie de jouer, lferḥa ɣer le groupe la JSK, mbeɛd imi uɣalen-d les résultats diɣenni, ddan-d les résultats yid-s, akka tettwalim dakini, amek imyuraren iferrḥen s yiswiyen i d-ttawin. Dakini, bien sûr, ssmana iɛeddan, nwala Buxencuc yeqqel d afuṭugraf, umbeɛd ayakini, dakini d Buɛaliya i d-iwwin amikru d'un reporter. Ur neẓri ara d acu ara ɣ-id-xedmen ɣer zdat. Voilà, l'essentiel, yuɣal-d la joie de jouer ɣer terbaɛt n la JSK. Il faut ad s-necfu, ad tt-isdum Rebbi diɣenni, akken qqaren imezwura. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.